расширение коммуналных ужалых тедеменче, терес, узугурагансен шкуры ядпащене проект Худаяна. Кашни регион да был терлечул ербешля, чевашьен решку зенджиага коммуналных ужалых темибе, урок самир терми обышлана. Терез Узагураганзен школенче аудитория үземнеде шуда илеше. Ачазем тюлевхагезем управляющий компания тада шуртер юлдашлыхин эжехелі бірге онланзақ каймашыға. Шабақта візен шақ онлавзене ожақы в мадивейд. Кежен ғасынже вернеген земага коммуналы ғужалық темебе тарын жоғышлы картины земюгерне. Паттырзан техник бірге юмақта білеше візем. Аслара хизем валливара тишкерюлі темы зем хадырлене. Шағын еші урок сем ергелезе ачазынье порнажын анлы жөлі жинедыма врендеше. Шаджазине, семьере, мле, узугруза, мле, хозяин, семье, тубышне, лайх узугрума вриндеси, тогда юсе жесесин, лайх узу, терес узугрума вринме, вринце бумалы проекты зажутладым. Міндума герліға жазын е коммуналық ғужалық репелю. Күн бірге шкула жезем терлерен жұтлайшы. Перезем коммуналық ғужалық пулы жывы жын түлемеліне ашамы жын жәнелдіне. Те перезем вара шыуба электроэнергия перегетлемелі бірге де білейші. Хышпыра жавара күн бірге перрем үш худелдейд. Терез Узагураган зын школы федерации проект жы онышлы ішлезе ғаяса жанашы. Коммуналық ғужалық инспекторы зем строительствада да верені министерствен елджі зем малашне шкул зынжи ядарлы программы ба уже урок самир терме балыртна. Республика Гларым Валия Елизавета Зайцева, Марина Рябцева, Евгений Анисимов.